Helo, Tom ydw I a fi sy'n gyfrifol am gyfryngau cymdeithasol a gwefan Sgil Cymru. Symudais i Nghanada ym mis Gorffennaf ac am y mis diwethaf dwi wedi bod yn gweithio i TIFF, sef Toronto International Film Festival. Mae wedi bod yn bleser i weld ffilmiau anhygoel o draws y byd, yn cynnwys 2 ffilm wedi cyllido gan Ffilm Cymru Wales, sef Chuck Chuck Baby a Unicorns, a roedd y 2 ohonyn nhw yn wych. Dyma cwbl o fideos o lle o'n i'n gweithio yn bennaf yn ystod yr wyl, golygfa neis o'r ffenest yn fan hyn. Adeilad TIFF yw hwn, sef y TIFF Bell Lightbox ar King Street West. A wnes i hefyd gweld ffilmiau yn y sinemâu a theatrau eraill oedd yn rhan o'r wyl, sef y Princess of Wales Theatre, Royal Alexandra Theatre, Roedd Thompson Hall a sinemâu y Scotiabank Theatre. Gwelais i gyfanswm o 9 ffilm yn ystod yr wyl, a mae'r rhestr llawn yn dod lan ar diwedd y fideo. Mae byw yn Toronto hyd yma wedi bod yn anhygoel ac mae wedi bod yn cyfle arbennig i weithio gyda mudiad mor adnabyddus a phwysig yn y diwydiant ffilm dros y mis diwethaf. A hynny yn ogystal â chael gweithio gyda y mudiad gorau yn y diwydiant trwy gydol y flwyddyn, sef Sgil Cymru, wrth gwrs.